Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. Segun parlamentario Charles Cooper, e manera ku outoridatnan ta hasiendo lokual ta e trabounan di buska tur kaminda ilegalnan, no ta nifiká ku p'esei nan mester wòrdu maltratá. Sí tin ku aplaudí ku nan ta hasi nan trabou, pero ban hasiele den un manera manera mester ta. Te mesun kos, pa mi ta bai te mesun kos. Ora m'a mira un korant di djasabra ei, m'a mira kon un nan tin un abou na suela di bui. Anto e koi ta, e koi ta, ami no sa ke persona e hasi, si si el a trata di kore bai òf el a trata di strebel tegen. Ke men resistí, e ora mi por komprondé esei. Mi no sa ku esei ta e kaso, esei mi ta kere bosan komo prensa por puntra. Pero ta muchu be hopi liye kuerpo polisial, algun polis, no ta tur, algun polis ta bai over na usa bui i nan ta inventá nan propio instrukshon. E instrukshon di bui ta ankrá den nos leinan. Un bia mas, e lei ei ta masha kla. Bo por bui un hende ora ku e ta un peliger pa su mes, pa esunnan rònt di dje i pa e polis. E ora ei bo por bui e òf si tin un gevaar di vluchtgevaar, ke men di ke ta bai hui. Bou di ningun otro sirkunstansha bo no por bui un hende. Bo por bo por ta invit'é, bo ta kana kuné den bo banda i bo ta bo ta bai hib'é kaminda bo tin ku bai hib'é. Pa hasi e lokual bo tin ku hasi. Esei tin e trato ei i mi ta kere ku awor ku e insidente ke a pasa i e ta hañando kobertura atraves di boso media tambe, mi ta kere e ora ei kuerpo polisial mester bai over na revisá, no, e instrukshon ta duidelijk, mester bai na apliká e instrukshon manera tin ku aplik'é i no manera un polis ta pensa ke tin ku aplik'é.